Jesteśmy na działce u Oli, u waszej ukochanej, ulubionej Oli. Tak. To jest jej działka, jej piękne kwiaty. Tu jest naprawdę wspaniale, cudownie w Emerytka czerwonym. już teraz na całego. Wystąpiłaś na 9 filmów w 8 filmach, nie? Naszych Msza, śląskich. Kantpol, Wyzuch, Bajze po polsku, Wyzuch 2, Polowanie, Cnota. No jak przed wojną, pierwszy film, jak przed wojną jeszcze pracowałam na kopalni Dębieńską, tam też był kręcony film. Jak ty wspominasz te filmy, Olu, po tylu latach? Wspominam bardzo fajnie. Przede wszystkim kontakty z ludźmi, to jakimi, Cnota, dla mnie niesamowity człowiek, niesamowita. Uwielbiałam z nim przesiadywać, jak opowiadał swoje przeżycia z kręcenia filmu Janusika. Jest coś niesamowitego. Marzena Kypiel, jak? Sztuka. Proszę, druga osobowość. Jurek Janeczek. Kalinka Kiepska. Kalinka Kiepska. Przecież nigdy bym nie spotkała tych ludzi, jeśli by mi wtedy nie zaproponowano uczestniczenia w tych filmach. Jurek Janeczek, czyli Jurek. Pawlak, tak? Tak, o proszę. Kurczę, no niesamowita rzecz. Przeżycia wielkie, wspomnienia pozostały. Czy ludzie jeszcze wspominają twoje role? Bardzo się cieszę. Wszyscy, o, Ola, oglądałem, znowu leciało. Czemu nic nie kręcicie? Czemu się nic nie dzieje? No i teraz No się i w końcu cieszę. będziemy kręcić, bo w końcu to była tylko kwestia czasu, żeby jakiś nowy film powstał. Proszę, nawet bym nie przypuszczała i nie dopuszczała takiej myśli, że to jeszcze nastąpi. Od tych 8 ról masz jakąś ulubioną, albo jakiś ulubiony film twój? Z tych... Oczywiście chyba tak nie. Zawsze byłam żoną Genka, potem byłam Gryjtą i chyba tą Gryjtą zostanę cały czas. Sprzątaczką, takie role zawsze, no takie najprostsze. Jak przed wojną w naszym pierwszym filmie, w sklepie właśnie, z Hanią, nie? I, Tak. i scena kultowa wręcz. Scena kultowa. I twoja i chusta na głowie. wspominałeś, że w Wyzuchu, czy możemy się znowu spotkać. No tak, oczywiście No i Hania do nas dobrze. wraca. I to jest najważniejsze, że się spotkamy, pogadamy, powspominamy. No i cieszę się bardzo. Fajnie, dzięki. Dzięki. Zapraszamy w ogóle tutaj na działkę do Oli, nie? No, tak. Dużo pracy muszę w to wszystko włożyć. Tak, O. a tutaj jest ukochany Oli. Nie obracaj się, nie obracaj się. Nie uciekaj, nie martw się, to nie jest na żywo. On się też, nie? Cześć, witam. Zbyszek. Cześć, witam. Zbyszek. Byszek, pseudonim Dyzio, najczęściej używana moja ksywa. Nie mówią po imieniu, tylko Dyzio. Wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Na A samym... tą moją żonkę to poznałem w sanatorium w Świeradowie. Dobry, tak. Także my... Pojechałem się leczyć. My małżeństwo sanatoryjne, ale nikogo nie skrzywdziliśmy. On stary kawaler, ja staro panna, no i tak już zostało. Ale zaczął jeździć ze mną na początek, jak kręciliśmy filmy, bo biedny nic nie rozumiał. Musieli mu wszystko tłumaczyć, bo po śląsku mało. Ale teraz już wszystko kapuje. Nie? Potwierdziło się. No, Zgadzam. proszę. Hej. Na razie. No i jeszcze tak na koniec, najważniejsze. Chciałam bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich, ale to naprawdę wszystkich fanów klubu filmu niezależnego. Do zobaczenia. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.